Rich, may tatanong ako. Ano yung mabaho? Slime. Yung mabango. Inyoy. Ah, Saっき言ったじゃん。 yung ano, yung pangit. ブス。 Yung maglalakad. 歩く。 Ah, ganun pala yun. Yung tatakbo. 走る。 Ah, yung tatayo. 立つ。 Ah, pag umupo. Uupo. 座る。 Ang galing ah. Hindi ko alam yun eh. だって日本語だもん。 Adya, hantay naman. Ako naman yung magtatanong ng Nihongo. Ikaw naman sasagot ng Tagalog. いいよ。 Ha? うん。愛してる. 大好き。 Ha? 大好き。 Tagalog dapat. 'Di ba? Hantay nga, 'di ba? Ha? Alap. I love. Ah, I love. Yung inyoy. あんばの。 Ah, ang bango. Taberu. たたえん。 Nomu. Nomimashou. Ano yun? わかんない。 Nomimashou. Nomu. Ano yun? わかんない。 Wakannai? 飲む。 Nomu, ano yun? Iinom, di ba? O, sarap ah. Nasa ka na? Nasa ka na?